Mahkeme yaqında Harkovda 100 bergen yol qazasında qabaatlı olğan insannı yaqaladı. 20 yaşında qız qaldırımda turğan insanlarğa maşnasınen uruldı. Bunı Ukraina İç işler naziri Arsen Avakov bildire. Onıñ sözlerine köre, politsiya vaqia şaraitlerini ögrene. Şu cümleden, yol qazasına alâqası olğan ekinci maşnanıñ aydavcısınen oğraşa. Hatırlatam, Harkov çarpazında çetel maşnasınıñ aydavcısı qızıl ışıqqa baqmayıp, başqa maşnağa uruldı. Neticede maşna piyadeler turğan çarpazğa uçıp ketti. Vaqia yerinde 5 insan elâk oldı. Daa altısı hastahanelerde. Eki insan endi ameliyattan keçti. Услышала удар, вернее, Uruvnı eşittim. Başımnı çevirsem, maşna aylana-aylana damına tüşe. Скрип тормозов. Çana davuşı ve özümde uruvnı is ettim. Yatıp qaldım. Menim içün sanki bir an. Dostum ise dey, bir 5 daqqa keçken edi. Я ложусь.